Kena mundur. Masa macet nasi bedi? Masa macet coba iko. Ai, dia nak apa? Kamu siapa ya namanya? Makko tu telli melo mba makkabo anak na de melo jampangi, aga na maki lenya ni. Okko lo to ige. Bukan jatuh ya, itu kuasa jatuh deh. Bukan anak lilo. Aga ni, aga ni jam tu. Anak aku tipi gauki, promo ke je baca anak. Tipe. Kamu joko-joko ya, si muli wasa iki, napa de tu gak muli. Kenapa kesini-sini pella tau ika? Imonri e, ko meko melli aga-aga podanga yolo. Boy. Anu, Bo. Anunna je dona lilo e. Anu memang bukannya mak, Bo. Macca to ko je mite beppa makessing. Buka male ya, tulang mana? Sama le beppa lentena. Aku melli pa e, makanya aku ketamu tinggal yala bawang meni. Dia tu pusing.